Maka Arnanta maka lakar. Mangkana juga. Watekin sisian-sisianta bersama. Mai. Pang sing pocol waké teka mai, pang sepalan. Rebut Yayateki Ratri Anapati Kastara Makunda. Bener besik. Tutur jelato, angkat sija-sija onyang mai. Apa onyang rebut? Sing pocol anaké buka waké teka mai. Sing rugi. Wah. Wah. Yukti Prawira pringani. Kula sanja, Prawira ibu. Nanging Yayateki tan mundur atapak yan tan tunggal melecat ikang mastakan kula. Ayo, tatkala mundur sanja mundur, ya sing kula pegat. Mantep tanah di rumah ini. Yeki pusakaku mengaran Trisakti muncul ngarai kali. Aksaranya angong mang suaranya. Mangké bipraya mancut jiwanta. Jadi saya leh bakal mancut jiwa pramana ini. Oh, angkong tengangin nang mangsuwang yang nganggung mangalah. Mengalaken kawisésan mara wéntening tungtung itu. Lancar ya. Nganjang-nganjang songok. Paling wadong-wadong yang dari Durga itu. Saja buat sakti gelar Indonesia itu. Pandawa kita nih, Baskara Makunda suka bet ini di bawah nih. Tawang itu ibu sing jaga lihat nista. Jadi lah, petik memunyi, apa kawisésan ibu nih, dia jadi. Nah, yén kéto pamidih déwa, Hei! Coba, coba.